Madam, misie, bonswar, bienveni. Nou get bann tit sa zournal la. Selebrasion Andhra Day dan Grande Rivière Nord-Ouest azordi, Pravind Jugnauth finn fer par de so volonte pou valoriz rises kiltirel nou pei. Inogirasion Muga dan Lasours, Premie Minis dir ki lotorite pou pli strik anver dimoun ki pa respekte mezir saniter. Tou bann sin koni ek inkoni pe selebre azordi pou fet Tousin, ti ena lames dan bann legliz atraver pei. Ek deor, apre Lafrans, lezot pei eropeen pe prepar zot pou rekonfinnman. Premie Minis finn fer par de so volonte pou valoriz rises kiltirel nou pei. Kan sak kominote ena konesans kiltir so prosin, sa permet konsolid nou lape sosial, li dir. Pravind Jugnauth ti pe intervenir azordi tanto pou selebrasion Andhra Day dan Grande Rivière Nord-Ouest. Bann dirizan Mauritius Telugu Mahasabha finn zot koz lor raliman kominote Telugu an se ki konsern bann aksion gouvernman, sirtou pou relev bann defi asosie a Covid-19. Premie Minis finn osi lans enn lapel a la solidarite nasional e pou enn zefor kolektif dan pei pou fer fas a kriz saniter internasional. Lemond azenou avek Covid-19, li dir, alor ki Moris pa finn gagn okenn ka kontaminasion lokal depi le 26 avril, gras a bann desizion kourazez ki so gouvernman finn pran. Pou Premie Minis, lasante popilasion li pas avan tou, malgre presion pou ki ena bann mezir pli fleksib. श्रीशादिदेव गणपूजित पादपद्म वल्लीसनाथ मम देहि करावलम्बम्। E nou propoz ou enn extre deklarasion Premie Minis, bann propo ki finn rekeyir par Abdel Bolaki. Zordi nou ena enn viris, Covid-19, ki finn met lemond azenou. Dayer, kan nou pe gete kouma ena pei pe rod releve, pe reazenou ankor la. Nou, nou finn travay, nou finn pran bann desizion difisil, me avek boukou kouraz. Me mo bien fier, mwa, ki depi le 26 avril ziska zordi, tou sa bann desizion ki nou finn pran la, avek kolaborasion tou dimoun, nou pena okenn ka de kontaminasion lokal dan nou pei. So lefe lor nou lekonomi, li enorm. E prinsipalman sekter touristik. E nou gagn, kouma enn gouvernman, nou gagn boukou, boukou presion de lapar de sa sekter la, pou dir ki bizin pli fleksib. Me ziska ler kifer nou gard sa bann kondision strik la? Parski mo'nn touzour dir, pou nou, priorite, se lasante de lapopilasion. Se zot, lepep, ki pas avan tou. Nou la parski lepep inn fer nou konfians. Dayer, nou pas par enn eleksion zeneral, nou gagn lakonfians de lapopilasion, nou finn eli dan enn fason demokratik, e zordi nou pe kontign asim nou responsabilite. E mo pou kontign asim mo responsabilite antan ki Premie Minis e mo bann koleg di gouvernman. Mem si mo kapav konpran ki ena dimoun pa kontan. Zot drwa, sakenn ena so lopinion. Ena dimoun kapav pa kontan ki nou'nn fer saler minimem. Ena dimoun pa kontan ki nou'nn fer pansion pou bann gran dimoun vinn seki li ete zordi. Parey kouma ena dimoun pa pe kontan ki bann desizion ki nou'nn pran pou kontigne gard nou frontier ferme e pou ena enn kontrol bien strik lor bann pasaze ki pe vini, pou teste zot, seki vini, 14 zour karantenn oblize fer, parski mo le protez nou tou. Aster la pe dir ki bizin al lor lari, parski lor lari ki pou deside ki gouvernman pou ena, ki pa pou ena. Hein? Kouma dir, nepli eleksion ki inportan, aster lor lari pou deside ki gouvernman ki pou la, ki pa la. Fransman. Pou ena so moman kot eleksion pou vini. E pou ena so moman kot lepep li souvrin. Se lepep ki pou deside. E seki lepep deside, se samem. Alor, lakoz sa, mo dir, pli inportan, pli ke zame, kan nou pe fer fas enn COVID-19, enn pandemi, kan lemond inn azenou, kan Moris pe fer fas bann difikilte ekonomik bien, bien serye, nou bizin plis ankor solidarite tou dimoun. Nou bizin zefor kolektif. Nou bizin vizilan. Ena dimoun pou kontigne sey destabiliz sa pei la. Me ou bizin reflesi, ou bizin gete, vremem dan bann moman parey, kisannla patriot, kisannla vremem oule travay dan lintere pei. E mwa, mo dir enn zafer, ou kone, olie pe fer al fer lalians kont Jugnauth, nou bizin fer enn lalians kont COVID-19. Sa ki nou bizin. Nou ti pe dir ou yer, Mauritius Telecom finn ouver enn katriem Muga, sa fwa la dan rezion La Source, dan Quatre Bornes. Se Premie Minis ki'nn fer so inaugirasion. Pravind Jugnauth, ki touzour ankouraz bann Morisien pratik enn spor, finn redir ki bienet popilasion li res enn de so priorite. Ainsi, li dir ki pou kontigne konstrir bann infrastriktir sportif dan kat kwin pei. Premie Minis finn osi koz lefet ki pena okenn ka lokal COVID-19, me li dir ki lotorite pou pli strik an se ki konsern respe bann mezir saniter. Christelle Lebras, Kavinda Pesor. La Source ena asterla enn sant de spor ek lwazir avek sa Muga. Retrouv isi plizier infrastriktir pou bann tipti e bann gran, enn terin futsal, petank e mem enn lespas pou bann gran dimoun. Bel fasilite sa. Pou bann, sirtou bann sportif, bann zenn, bann vie, vinn distres zot isi. Bien bon, bien bon. Mo trouv sa bien interesan parski nou gagn bann boukou fasilite e mo espere ki tou bann dimoun pou konn gard li bien. Je trouve ça bien pour tous les jeunes qui peuvent jouer, s'amuser, faire des exercices. Je trouve ça vraiment chouette. Mo fer lexersis toulezour kot ma tant. Si to pou vinn isi? Wi. Muga, se enn inisiativ Mauritius Telecom Foundation. Katriem Muga la, li pou ena bann dernie teknolozi e li pou premie a propoz enn defibrilater. Se seki CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, finn anonse. Li dir ki li inpresione par le nombre de personn ki pe rann dan bann Muga atraver pei. Avan sa, nou lans trwa Muga. Premie an 2018, ek nou lans an 2019 Tyack e Triolet, e toule trwa Muga finn gagn enn sikse fenomenal. Dan toule trwa Muga, nou met teknolozi pou gete ki kantite dimoun pe vini, pou nou get trafik, pou nou konpran ki pe arive, parski si nou kapav mezir sa ki pe arive, nou kapav amelior sa ki pe arive. Nou bizin kone si sa bann inisiativ nou pe fer la, nou pe reisi. Alor, atraver le trwa Muga, nou ena plis ki 200 000 viziter depi ki nou'nn lanse. Pou futsal, ki enn de bann aktivite pli popiler, nou'nn gagn plis ki 60 000 partisipan. Nou'nn fer plis ki 600 klas de Zumba, yoga, high intensity training, avek plis de 12 080 partisipan. Premie Minis ki ti linvite doner a sa seremoni dinogirasion, Pravind Kumar Jugnauth, finn rapel nesesite pratik enn aktivite sportiv e tou bann mezir ki so gouvernman finn pran pou favoriz enn kiltir spor osin lapopilasion. Sef gouvernman finn osi koz lor COVID-19 e konstriksion bann infrastriktir malgre konzonktir ekonomik aktiel. Fode pa nou bliye enn kiksoz. Nou kapav vinn met bann kondision bien strik. kot bann pasaze ki pe rant Moris, malgre bann tes ki nou fer, et cetera, malgre ki nou met zot an karantenn pandan 14 zour, e zot teste avan zot kapav zwenn lakominote. Me ou kone, parfwa ena dimoun ki pa respekte protokol. Nou finn gagn, dan Quatre Bornes mem la, nou gagn enn ka. Enn dimoun ki linn kit so karantenn, linn al deor, lapolis inn bizin al rod li. Me si nou gagn de trwa koumsa, ki pa respekte regleman, e anou dir si sa bann dimoun la, zot deza kontamine, me ou realize kouma zot fasilman zot pou kontaminn lezot dimoun. Alor, lakoz sa, nou pou pli strik ankor. Me selman, nou tou, lapopilasion, nou bizin rekonsiantiz tou dimoun la, pou ki nou gard sa bann bon pratik la. Donk, nou bizin revwar nou program pou linvestisman dan bann infrastriktir. Ena bann proze ki, malerezman, nou pa pou kapav al delavan pou lemoman. Me selman, kanmem, nou pe fer tou zefor ki bizin pou nou realiz enn sertin nonb de bann proze. Parski se sa bann proze la ki pou fer Moris, nou repiblik, progrese, ki pou amenn plis devlopman. E kouma mo dir, mo pe get li a tou le nivo. Apre seremoni dinogirasion, Premie Minis finn rankont bann abitan lalokalite, demem ki bann sportif. Bonjour. Ça va, les enfants ? En effet, se katriem proze Muga dan Lasours. Se enn konplex sportif ki konport enn lasal spor an plin er, enn terin foutsal ainsi ki enn lespas pou trwaziem az, parmi lezot amenite. Nou get reportaz Koyel Sitel avek komanter Rajiv Ganpat. Apre Phoenix, Tyack ek Triolet, se mintnan otour Lasours gagn enn multi-use games area, Muga. Bann abitan sa vilaz la ek bann rezion avwazinant, zot kapav profit bann infrastriktir ek bann kour Zumba. Mo vinn fer enpe yoga isi pou mo lasante. Mo trouve ki sa kapav ed bann zenn pou ki zot pa rant dan bann fleo, zot kapav vinn pratik bann spor, zot kapav servi tou seki nou donn zot isi. Li extra top, mo panse, pou lezabitan de Lasours, parski se enn fason de distraksion pou lezenn osi, ena football, tou sa. Danre, zame de fwa sa. Mo remersi Premie Minis ki donn nou sa. E nou bizin konn gard li bien e nou moral, li bien, bien, nou pa kapav dir ki kalite kado nou gagne dan landrwa. Sa infrastriktir la, li alie alafwa spor, lwazir ek teknolozi, ek ankouraz tou bann segman popilasion adopte enn kiltir, pratik aktivite fizik regilier, afin ki zot kapav res an bonn sante. Sa konplex la, li ouver 6 er gramatin ziska 10 er aswar, mem zour konze piblik. Bann katolik pe selebre fet Tousin an sa 1 novam la. Se enn fet kot legliz onor tou bann sin koni ek inkoni. Pou boukou bann fidel, lazourne finn demare avek enn lapriyer. Anefe, ti ena lames dan diferan legliz pou onor memwar bann sin. Sarah Ono Nakcheli. Latousin, savedir lafet tou bann sin ki koni ou ki inkoni. Se enn fet kretienn ki'nn institie pou rann omaz a bann dimoun ki'nn mor an martir. Se ver lan 835 ki Legliz katolik inn swazir 1 novam pou selebre Latousin. Dan so lomeli zordi gramatin dan lames Latousin, an legliz du Sacré-Cœur de Camp de Masque, Per Tadeusz Kod inn souligne ki sakenn dant nou, par nou bann aksion, li aple a lasintete. Il n'est pas nécessaire d'accomplir des actions et des œuvres extraordinaires, ni de posséder des charismes exceptionnels. On peut ensuite répondre par une affirmation. Il est nécessaire, avant tout, d'écouter Jésus-Christ. L'exemple des saints est pour nous un encouragement à suivre les mêmes pas. Même si nous sommes persécutés, même si nous, le monde ne nous comprend pas, même si nous sommes vivants dans un clan, que Dieu ne veut pas cette vie, nous sommes invités aujourd'hui à les suivre. Zordi zour, lasintete li de pli an pli apreande de manier larz. Li pa zis konsern bann dimoun ki'nn kanonize, me egalman bann dimoun ki'nn swazir swiv Lekris dan zot lavi e ki donk apele a lasintete. Li finn vinn enn tradision, sak lane, le 1er ek 2 novam, boukou dimoun al netway ek met fler lor tom zot pros a lokazion fet de mor. Azagan Rangan ek so lekip ti dan simetier Sin Zan gramatin. Nou get so reportaz avek komanter Kavin Tapesor. Azordi, 1er novam, boukou dimoun finn vinn rann omaz a zot pros disparu dan bann simetier di pei, kouma isi dan Sin Zan. Se enn koutim pou nou, ki koumkwa tou le lane nou bizin vinn get bann gran fami la. Get kouma mo mama inn desede, me nou bizin vinn get zot. Mo vinn get mo granper avek mo matant, nou poz fler kot li. Pas à pas, petits et grands pe avanse dan bann ale di simetier, bouquet de fleurs à la main. Lezot ti ena seo delo avek zot. Zordi nou vinn isi pou komemor nou bann fami ki zot ena enn plas touzour dan nou leker, malgre ki zot lao, e osi pou montre bann zanfan la osi ki toultan nou bizin respe nou gran dimoun. Nou bann gran fami, pou bienet ki zot montre nou, tousala, nou vinn rann zot enn omaz. Li inportan bien antretenir bann tom bann defin e rann zot omaz, se seki bann fami pe dir. Wi, latradision, le 1er novam, tou letan, tou lezan, se nou vinn la, nou pas Sin Zan avan, e sortan de la, nou desann Roche-Bois. Isi, se mo kouzin. Roche-Bois, se ma belmer. Epi nou, an remontan, nou aret simetier de Lwes. E la, se mo boper. Bann fleuris e marsan an tou zanr finn osi fer le deplasman pre de bann simetier. Tou bann, preske bann fler la vann bien isi. Bann bouke, zeraniom, tousala, zot kontan, bann zeraniom. Pli boukou zot pran. Bann geldelou, tou zot pran, tou bann fler. Mo trouve ki sa mars bien, nou fer nou kliantel e nou kreativite kanmem, touzour kreativ, e sa se pas vreman tre bien. Demin ankor, de nonbre Morisien pou rann zot dan bann simetier pou komemor tou sa bann et ser ki finn kit zot pou touzour. Deor dan Lerop, finn gagn plis ki 10 milion ka Covid-19 e plis ki 250 000 mor. Boukou pei finn ainsi pran desizion pou rekonfine. Dan Lafrans, se trwaziem zour konfinnman, lekol, kolez ek lise pou ouver le 2 novam, me bann salarie pou bizin fonksione an mod teletravay. E dan Angleter, pou ena rekonfinnman apartir zedi e li pou kontigne ziska le 2 desam. E nou get nouvel letan aster-la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar ainsi ki demin gramatin, letan pou bon an zeneral lor pei. Tanperatir minimal pou sitie ant 14 a 16 degre lor oter ek ant 18 ek 21 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varie ant 24 a 26 degre lor plato santral ek 28 a 31 degre lor litoral. Mare pou ot demin 1 er 28 ek 13 er 8, li pou bas 19 er 8 ek demin 7 er 15. Soley pou leve demin 5 er 27, pou li al kouche demin 18 er 20. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar.